Ani khapangni haktorni lukurok, khulumkha. Mann Ki Baat o norok jotono belai belai lamsogo. July tal wngkha watwi molni tal, watwini tal. Tongkhor deramungni pher bai thanai sal kisa romwi uanamung tei jwngjalo tongmani. Jomona no khobwi kisaswk twimao twi torma bai kwbangma amchaini lukurok jwngjalo kwlaina nangkha. Haswk amchaio ha kwakmani patimungbo patikha. O bisingono sal kisa swkang haktorni salthang ha bwkha Gujarato Biporjoy Bankundri bo sipkha. Phiya kichingsong a deramungni bisingo bo chwng haktorni lukurok tei waisa thansa khe chaitukmungni phan phunuk laikha. Amchaini lukurok chini NDRF sengkrak amchaini haphangni tangphangsong obo hai deramung kasunao hor sal sakthar laikha. Jesa deramung kasunao chini chukphan tei khurumpui kotor kuk samung tango. Phiya obo bai baksa chini khasimung tai khoroksa bai khoroksani yak rommani uansukmungbo aswkno nangkukmani. Jotoni hamsamung o uansukmungno Bharatni sinimung tei phanbo. Kichingsong, watwini o jorao buphang kaimung tai twi khatimungni bagwibo belai nangkukmani. Azadi Ke Amrit Mahotsav swnamjak khor 60 saini kwbang Amrit twikhorrokbo naithok phairwrwkkha. Tabuk khor 80 saini kwbang Amrit twikhor swnamungni samungbo tangjagwi tongo. Chini haktorni lukurok bebak twi hojak wngwi tai barja naui twi khatimungni bagwi kwtal khe chaitok laiwi tongo. Norok muitu mananw, sal kisa swkang ang Madhya Pradeshni Shahdol-o thangmani. Aro Pakriya kamini sonduk takhuk bukhuk song bai malaikha. Arono tongkhor tei twi khatimungno twi borok bai kok salaio. Ang tabuk saimankha, Pakriya kamini sonduk takhuk bukhuk song obono twiwi samungbo chenglaikha. Aro haphangni naikolphangrokni chubachu bai amchaini borokrok khor sara kuano water recharge system o swlaikha. Watwini twi tabuk a hakoro thumjago. Tai o kuani twi ha bisingo hapthango. Obo bai twrwk twrwk khe amchaini twimuk ari hamsai phaiyanw. Tabuk joto kamini lukurok recharge ni bagwi bebak amchaini khor 4000 swk kuano samung phwnangnani naharmung nakha. Uttar Pradesh ni simi obo haino kha swrangnai koktwma kaisa sokphaikha. Sal kisa swkang Uttar Pradesh o salsao phang 3000 buphang kaimungni record khlaijakha. O lam rimungno chengwi rwmani haste haphang paisuk rwkha aroni borokrok. Obo hai chaitumungno luku manjakmung bai baksa luku hojakmungni kotor phunukmari hwnwi mano. Ang naio, chwng jotono buphang kaimung tai twi khatimungni o chaitumungo gwdal laina twi. Ani khapangni haktorni lukurok, tabuk kwthar Srabon talni jora. Mwtai kotor Mahadevno suri laima bai baksa Srabon khwrangmung tai tong kaham bai kitingjak. Haini bagwi phola gwdalmung tai hukumuni naharmung twi Srabon tal belai nangkukmani. Srabon talo Julon, Srabon Mehendi chithimung, Srabon ter eba Srabon wngkha tongthok tai khajamungni. Kichingsong, o puitu tai chini o hukumuni tei kaisa babai tongo. Chini o ter tei hukumu chwngno dojak khlaio. Kwbangma kwthar sannairok Srabon talo Shivno barokna bagwi Kanwarao lam rwlaio. Tabukni molo Srabonni jarwi kwbangma kwthar sannairok kai 12 Jyotirlingo o sok tonglaio. Norokbo khatungganwng je Banarasi o phainai borokrokni bangmaribo record swbai tongo. Tabuk bisi brum brum khorokchi rwjakni kwbang berainairok Kashi o phai tongo. Ayodhya, Mathura, Ujjaini hai kwthar beraithaio phainai kwthar sannairokni bangmaribo bangwi tongo. Obo bai kwbangma kwrwija borokrok samung manwi tongo, borokni tangchamung chasawi phaio. O bebakno chini hukumu kitingwi luku hojakmung bwthai. Kwthar beraithai naina bagwi tabuk bebak hayungni borokrok chini oro phai tongo. Ang obo hai khoroknwi Americani kichingni kok saimano, jerok Californiani simi Amarnath lam rimungo manjaknani phailaikha. O buiha narwairok Amarnath lam rimungno twiwi Swami Vivekanandani simungni kokno borokbo khnakha. Aroni simino borok aswkno kha swrangkha je borok baithangno Amarnath lam rimungo phailaikha. Borok obono mwtai Bholanathni ruwai hwnwi kha khlaio. Obono Bharatni kwrwng jotono khajao yachago, jotono mungsa mungsa rwo. Obo haino khoroksa France bosongni bwrwi Charlotte Supa. Lai thangjak jorao jephuru ang France o thango, aphuru bo bai malaio. Charlotte Supa khorok amjok rwtuknai adongjwk. Yoga phwrwngnai tei bini umor sara bisini kwbang. Bo bisi ra khasik paikha. Bo thanai bisi brwichi romwi yoga loi khlai tongo. Bo bini sakham tei o ra bisi umorni borom yogano simi chongo. Bo Bharatni yoga soi simung tei o chukphanni besebo bebak hayungo juda kuk sinimung ajikha. Jotono bini thani swrwngna nango. Chwng chini hukumu khajao simi tonya. Barja nawi bebak hayungni thani romwibo tisanai. Tai ang khatungo je tabukni jora Ujjaini o obo haino chaitokjagwi tongo. Oro haktor bebakni khorok chichar mangpili ri kwrwngrok puranno rwgwi naithothok mangpili bai khe kothoma swnam tonglaio. O mangpilirok Bundi dal, Nathdwara dal, Haswk dal tei Kesekereng dal hai podre pod dal twi swnamjaganw. Oborok Ujjaini Tribeni mukumu khoro phunukjaganw. Eba sal kisaswkni ulo jephuru nwng Ujjainini o thangnani sep mananw, aphuru nwng Mahakal Mahalok bai baksa taibo kwthar thai kaisa nai mananw. Kichingsong, Ujjaini o swnamjak o mangpili rikjakrokni kokno sana thangwi ang tei kaisa mangpili rikjakni kokno muitu mankha. O mangpilino rikkha Rajkotni khoroksa mangpili rik kwrwng Prabhat Singh Motbhai Barhatji. O mangpili rikmung Chhatrapati Shivaji Maharajni langmani patimungno kitingwi rikjakha. Rik kwrwng takhuk Prabhat Chhatrapati Shivaji Maharaj bubagra wngmani ulo bini nukhungni mwtai Tulja amani thani surina thangphuru bo bo hai tongkhor tongmani obono rigwi phunukha. Chini hukumu mukumuno mwthangwi narwkna hwnkhe oborokno naikolwi tongna nangnai, mwthangwi narwkna nangnai, achai kwtal sokno phwrwngna nangnai. Ang khatungo je obono twiwi tabuk kwbang khe chaitokjagwi tongo. Ani khapangni haktorni lukurok, waisa wuisu jephuru chwng hapar, silam, sam, jabra, mal mata, dal kwbang langma hai kokhai khwnao, aphuru kebo kebo ba kha khlaio je oborok juda kuk bechep. Obo bai gwdaljak sikiringrokni bechep, phiya obo haiya. Tumung chwng kukubuini tongkhorno hamjagwi tongkhe, chwng chini chikon chikon chaitokma baino kwbangma samung khlai mano. Tamil Naduni Vadavallini khoroksa kiching Raghavanjini koknono romdi. Raghavanji mangpili rikmungo yak swrwngjak. Norok sai mano, mangpili rikmung tai canvas bai gwdaljak samung. Phiya Raghavanji bo bini rikjak mangpilirokni bisingtwi sam, jabra tei mal matani kokthum khati naharwkgano hwnwi nai kok chapnakha. Bo podre pod sam, jabra tei mal matani mangpili swnamwi borokno kitingwi kokthum swi narwgo. Tabuksuk jora bo kwmana naijak obohai kwbangma tok, mal mata, orchid ni mangpili rikha. Yak swrangni bisingtwi tongkhono tisai phunukmungni o nukmari kukubuino mwlang chario. Ani khapangni haktoni lukurok, tini ang norokno tei kaisa kok khwnathok sana naio. Sal kisa swkang social media o juda kuk khe mwlang chama nukjakha. America chini thani kaisarani kwbang manthokya tei kwcham molni manwirok kiphilwi rwkha. O koktwma sokphaima ulono manwirokno twinai social media o belai khe salaijakha. Siklarok borokni hukumuno twi saktharjaklaikha. Bharoto kiphilwi phaijak o manwirok bisi 250 kwcham. Norok khwnawi khatungjagano je o manthokya manwirok haktoni juda juda amchai bai gwdaljak. Oborok ha sokjak, holong, kwrak manwi tei buphang resek phwnangwi swnamjak. Oborokni bising kaisaswk obo haibo tongo je nono mwlang chariwi manthothok. Tumung nwng oborokno nukha hwnkhe nwng mwlang chawi naisigwi tonganw. Oborokno nwng 100 bisini kaisa naithok holong kwchwngni khurwi swnamjakbo nugwi mananw. Obo khoroksa apsara mwsanai tongmano twiwi khurwi swnamjak. Obo Madhya Pradesh bai gwdaljak. Oro chwla molni kwbangma mang holongbo khopjak tongo. Mwtaijwk tai mwtai mungrokni mang holongrok 200 bisini tai Tamil Naduni hukumu bai gwdaljak. 100 swk bisini mwtai Ganeshni sorchungni mang holongbo Bharoto kiphilwi rohorjakha. Lolitasana achukjak kaisa mang holong 100 bisini hwnwi sajago. Obo Uma Maheshwar khoroknwino Nandini sakao achuklaijak. Jain Tirthankarni holongni mang kainwibo Bharoto kiphilwi sokphaikha. Mwtai Suryodevni kainwi mang holongbo nono mwlang charwano. Oboni bising kaisa holong kwchwng bai swnamjak. Kiphilwi sokphaijak manwirokni bising buphang resek bai swnamjak kaisa panel tongo. Obo Somudro Manthonni kothomano bwskango tubuo. 16ni simi 17 bisio panel salgra Bharat bai gwdaljak. Kichingsong, ang oro belai mung kisano khurchai tongo. Phiyaba, naidi, o bwtang belai kolok. Ang America haphangno chini o nangkukmani hukumuno kiphilwi rohorma bagwi hambai yapharo. 2016 tei 2021 bisio jephuru ang America thangkha, aphuru kwbang manwi Bharoto kiphilwi rohorjakha. Ang kha khlaio je obo hai yapiri chini hukumu mukumu khokjakmani mwthaknao haktor gwnangwi hojak bangano. Obo chini hamchajak hukumu bai baksa haktorni lukurokni manmung lamno taibo kutuk khlaiano. Ani khapangni haktorni lukurok, mwtaini ha Uttarakhandni khoroknwi khoroktham ama hanoksongni kisaswk koktun bwkhao belai nangkha. Borok bongni sajlano phayungno belai khe kwbangma ruai rwkha. Borok swikha, chini hukumu borom rwkjak bujpotro borokni ajimungni lama wngwi bachawano hwnwi borok imango phano uansugwi manya. Norok uansukkhana obo tamo hwnmani kok hwnwi. Kichingsong, ano o koktun sihorkha Chamoli hangkhorni Niti Mana rwkungni bwrwirok. Borokno a bwrwirok jerok ano thangnai bisini October talo bujpotro bai khlaijak juda kuk rwbaini manwi yapharmani. A manwino manwi ang belaino tongthokha. Sanani thangkhe bisi kwcham jorani simino chini tongthar rwkjak bijaprok o bujpotro bai khatiui tonijak. O bujpotro o Mahabharat obo swijak tongo. Tini mwtaikhorni hani o bwrwima song o bujpotro bai belai naithok rwbai tai mukumu tong swnamkha. Mana kami beraimani jorao ang borokni o judakuk samungno bolaikha. Ang mwtai hao beraina phainai rokno borokni beraimani jorao je mansak amchaini manwi painani bagwi kobokmani. Aro ani o kobokmung belai samungo nangkha. Tini bujpotroni swnamjak manwi aro beraina thangnairokni bagwi belai khatungjak tai morok khebo phaljagwi tongo. Bujpotroni o kwcham rwkjak manwi Uttarakhandni bwrwirokni langmano kwtal kwtal tongthokmani pali sahorwi rwkha. Ang obo saimanwi belai tongthogo, haste hapang bujpotro bai kwtal manwi swnamnani bagwi phwrwngwibo tongo. Haste hapangbo manthokya bosongni bujpotrono khatinani samung bwtang yago nakha. Je amchairok jora kaisao haktorni paithak bwkhak hwnwi sinijago, tabuk obo haktorni swkangjak kami hwnwi kiyokmungni samung wngwi tongo. Chini srisiti tai hukumu mwthangma bai baksa o samung rang thong kiyok rwmungni lama bo wngwi bachakha. Ani khapangni haktorni lukurok, Mann Ki Baat o ikhepe ang mohai kwbangma koktwma mankha, obo ani khano belai khatung rwkha. O koktwma a thurukjwk bwrwirok swikha, jerok sal kisa swkangno Hoj Tirtho khai kiphilwi phaikha. Borokni o jatra joto phaisingtwi muitu narwkjaknai. Borok o bwrwirok jero Hoj jatra o chwlarokni mungsabo chubachu nayawino khlai phaikha. Obo sara bachiya, sana thangkhe bwrwi saini saibo kwbang. Obo kaisa kotor swlaijakmung. Swkango thurukjwk bwrwirok bwsaino karwi Hoj jatrao thangmaya tongmani. Ang Mann Ki Baat ni bisingtwi Saudi Arabni haphangno ani khani paiphlaiya hambai yapharo. Sai kwrwi Hojo thangnani bwrwirokni bagwi Women Coordinators achuk rwjakha. Kichingsong, Hoj policy o je swlaimung tubujakha, obo belai khaphurjagwi tongkha. Chini thurukjwk masong, hanoksong, obono twi ano kwbangma koktun swikha. Tabuk lukurok agini sai kwbang Hojo thangnani sep manwi tongkha. Hoj jatrani kiphilwi lukurok sana thangkhe chini masong, hanoksong koktun swio je ruwai rohorkha, obo ano belai kha srang rwkha. Ani khapangni haktorni lukurok, Jammu Kashmir o musical nights phano wngthung, high altitudes o bike rally wngthung, Chandigarh ni local club wngthung tei Punjab ni juda juda o sports groups wngthung, o kok khwnama bai ma tongo entertainment ni kok sajak tongo hwnwi, adventure ni kok sajagwi tongo hwnwi. Phiya kok khe juda si. O luajimung common cause bai si kwrwngjak. Tei o common cause wngkha drugs no kebengwi luku sicharwmung tang bwtang. Jammu Kashmir ni sikla rokno drugs ni yak kak rwna bagwi juda juda kwtal kwtal tang bwtang rommani nukjakha. Aro musical nights, bike rally hai tang bwtang rok khlaijagwi tongo. Chandigarh o o koktwmano pirsana bagwi aroni club rokno o samung bai gwdal rwjakha. Borok abono WADA Club hwnlaio. WADA wngkha Victory Against Drugs Abuse. Punjab o kwbangma sports group swnamjakha, jerok fitness ni saka phan boksino tei phekjaknai manwini yak kakna bagwi lukurokno sicharwmungni samung khlai tongo. Phekjaknaino kebengwi tang bwtango siklarokni saktharmung belai kha srangjaknai. O chaitukmung Bharatni phekjaknaino kebengwi tang bwtangno phan boksin rwano. Haktorni thinangno mwthangwi narwkna khe drugs ni simi hachalwi ma tonnai. O uansukmungno twino 15 August 2020 bisio Nesha Mukto Bharat tang bwtangno chengwi rwjakmani. O tang bwtango 100,000ni saibo kwbang lukurokno manjujakha. Hati barni swkang Bharat phekjaknaino kebengwi belai yapri kotor romkha. Wngya hinphano rasai bachisai KG phekjaknai manwi romjakha tei hamya khlai khibijakha. Bharat 100 KG phekjaknai manwino hamya khlai kaisa record bo khlaikha. O phekjaknai manwini rangni manri tongmani 20,000ni saibo kwbang. Jerok phekjaknai manwino kebengwi mohai mulaja gwnang tang bwtango sakno bedek rwo, borokno ang bolaina muchungo. Phekjaknaini chamung nok nukhungni bagwi simiya, dophani jotoni bagwi belai wana kotor wngwi kasakha. Oboni bagwi mohai tongkesepni paisugwi yak kakna bagwi chwng jotono thansa khe obono twi bwskang agungna nangnai. Ani khapangni haktorni lukurok je jora drugs tei sikla hayungno twi kok salaijagwi tongo, haikhe ang norokno Madhya Pradeshni kaisa inspiring journey ni kokno bo sana muchungo. O inspiring journey wngkha Mini Brazil. Norok uansugwi tongkhana Madhya Pradesh o boroni Mini Brazil phai sokphaikha, obono twist. Madhya Pradesh ni Shahdol o kaisa kami tongo, mung Bicharpur. O Bicharpur no no hinjago Mini Brazil. Mini Brazil oboni bagwino, tamoni hinba o kami tabuk football ni swnajak athukiri rokni nok wngwi kasakha. Hati kisaswk swkang jephuru ang Shahdol o thangkha, aphuru ang kwbangma mohai football thwngkwrwngrok bai malaikha. Ang uansukha, obono twi chini haktorni lukurok tei sana thangkhe siklarok belai khe saimana nango. Kichingsong, Bicharpur kami Mini Brazil wngna chengkha bisi 20 ni simi 25 swkang. A jora Bicharpur kami lam hamya chuwakni bagwi mung sitra tongmani tei kamini lukurok phekjaknai manwi bai kubuljak tongmani. Omo hai tongkhorni bagwi jotoni sai hamya kotoro kwlaikha siklarok. Kwcham national thwngkwrwng tai coach Royce Ahmed o siklarokni chukjakno siniwi mankha. Royce jini thani rang puisa bo aswk kwrwi tha. Haiphano bo kha rwui siklarokno football phwrwngna chengkha. Bisi kisaswkni yagulono aro football aswk khe popular wngkha, tabuk Bicharpur kami se football bai se sinijak sio. Tabuk aro football kranti mungwi kaisa tang bwtang bo choliwi tongo. O tang bwtangni bisingtwi siklarokno o thwngmung bai gwdal rwjago tei borokno training bo rwjago. O tang bwtang aswk khe chasakha, aboni bagwi Bicharpurni simi national tei state level o khorok 40 ni saibo kwbang thwngkwrwngrok ongkhorkha. O football ni choba tabuk twrwk twrwk khe amchaini joto thaio warwi tongkha. Shahdol tei bini gana ginini amchaio 2000 ni sai kwbang football club songchajakha. Aroni simi tabuk kwbangma thwngkwrwng achaikha, jerok tabuk national level o thwngwi tongo. Mung gwnang kwcham footballer tei coach rok tabuk aro siklarokno training rwui tongo. Norok uansugwi naidi, kaisa Adibasi amchai jethani hamya chuwak bai kubuljak tei mung sokjak tongmani, obo se tabuk haktorni football nursery wngwi kasakha. Oboni bagwino sajago, jethani muchungma tongo, aro lama bo tongo. Chini haktoro sikwrwngrokni biyal kwrwi. Nangkukma khe borokno rutugwi karinani tei lama phunuknani. Oboni yakulo o siklarokno haktorno chwnar rwo tei haktorni chasamungni lama bo phunugo. Ani haktorni lukurok yoksamungni field sinichi ba bisi khonma rwgwi chwng jotono alaida ter bai baksa Amrit Mahotsav palailai tongo. Amrit Mahotsav ni jora haktoro wngya hwnphano 2000 sai tang bwtang songchajak kha. O pandarok kaisani slai kaisa teibo juda tei naithothok tongmani. O tang bwtangni kaisa naithokmung wngkha siklarok record khlai manjakmani. Jani bisingtwi chini sikla siklirok haktorni mung gwnang borokrokni kokno sai mankha. Puilani tal kisaswkni koknono romdi. Aphuru lukurokni manjakmani bisingtwi naithothok pandarok nukjakkha. Omo haino kaisa pandani mung wngkha sakchukjak swinairokni bagwi Writers Meet songchajakmung. Aro record khlai lukurok manjakmani nukjakkha. Obo haikheno Andhra Pradesh ni Tirupati o bosong Sanskrito Sanmelon songchajakkha. Chwng jotono saimano chini laibumao forts, haikheba durgo, haikheba killani bwswk mulaja tong. Oborokni phunukmarini tang bwtang, killa tei bini kothoma. Kok wngkha, forts bai kwrwngjak kothomano lukurok belai hamjakha. Kichingsong, tini je jora haktoro yaksi yagra Amrit Mahotsav-ni khorang chwnasai tongo. Yang 15 August bo sampai tongo. A jora haktoro tei kaisa kotor tang bwtang chengna thangwi tongo. Haktorni bagwi thwi rwlangnairokno borom phunukna bagwi Ani Ha, Ani Haktor, haikheba Meri Mati Mera Desh ni tang bwtang bai gwdaljak tongmani. Obono rwksai haktor gwnangwi borokni muituo kwbangma tang bwtang songchajakano. Mohai mung gwnang rokni muituo haktorni rasai rasai ponchayat bwskango alaida holongthong achukjakano. O tang bwtangni bisingtwi Amrit Kolosh Jatra bo karijakano. Haktorni kami kamini beser basani simi chini sai bara gola ha twi Amrit Kolosh Jatra haktorni Rajakhor Delhi o sokphaiyanw. O jatra bai baksa haktorni juda juda thaini juda juda phang charabo tubujaganw. Chini sai bara golao tubujak hao phang chara kai National War Memorial ni bwskango Amrit Vatika swnamjaganw. O Amrit Vatika kaisa Bharat kahamkuk Bharatni kaisa kaham phunukmari wngwi kasawanw. Ang thanai bisio Lal Killa ni simi bwskangni bisi 25 ni Amrit Kal ni bagwi Pancha Pran ni kok samani. Meri Mati Mera Desh tang bwtang bai gwdalwi chwng o Pancha Pran no chasarwi tisana bagwi swmai tanglainai. Norok jotono haktorni kwthar hano yago mochomwi swmai tangma selfie no yuva.gov.in o upload khlaina tapokdi. Thanai bisio yaksamungni salno rwksai Har Ghar Tiranga haikheba Nok Nok Bharatni bana tang bwtangni bagwi jetwi khe haktorni lukurok saktharwi phaikha, obo haikheno taklaibo tei waisa nok brum brum palitham tisana nangnai tei o raidano bwskango swkangwi twlangna nangnai. O chaitokmung bai chini baithangni khlaithaino twiwi uansukmung phaiyanw. Haktorni yaksamungni bagwi thwi rwlangnai rokni kokno uansuknani sep mananw. Yaksamungni mulajano sai mananw. Oboni bagwino joto haktorni lukurok mohai chaitokmungo gwdalna nango. Ani khapangni haktorni lukurok, Mann Ki Baat ni panda tinini bagwi aswkno wngsithung. Tabuk tei sal kisani ulono chwng 15 August yaksamungni kwthar sal bai gwdalaianw. Haktorni yaksamungni bagwi thwi rwlangnairokno sal brumno muitu manarwknai. Borokni imangno mukthang khaina bagwi chwng hor sal kwrak samung ma khainai. Tei Mann Ki Baat haktor lukuni kwrak samung tei kwthajak chaitokmungno bwskango tubumani kaisa lama se. Tei waisa malai phinai kwtal koklam twi norok jotono belai belai hambai. Khulumkha.